Hi guys! Ayan. Sambiting time. Ngayon lang umaraw. Pero dito lang kami sa bintana ng kwarto. Hello! Hello everybody! Sambiting kami. Dito lang sa kwarto namin. Sa bintana. Ayan o. Sambiting. Ayan. Hello! Hi! Hi! Everybody! Vitamin sun! Come out! Hi! Hi! Hello! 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 Yan. 8:42 na. Ngayon lang umaraw guys. Umaraw. Kaya sinamantala kong ipaaraw si Bibi Dante. Ayan. Hi! Hi! Ayan. Natunaw ng mga snow ngayon umaraw. Kaya ngayon lang siya nag-sambiting. Simula nung pinanganak ko siya. Ayan. Hi! Hi! You see? My eyes is gray. I don't know. Gray or brown with the dark blue in my eyelid. You see? Hi! Hello everybody! Hi! Ngayon lang nag-sun. Kaya sinamantala kong magsambiting. Yan. Ginising ko siya, oh. Naantok na. Hi! Hi! Hello, everybody! Hello, everybody! I'm going to sambiting. I'm going to sambiting. Ginising ko siya, oh. Ginising ko siya, antok na. My eyes is, what? Color gray? My eyelid is blue. See hi. Hi. See my eyes? Yay. Yay. Yan. Pugi ng bibi ng bahay. Thank you, tita. Thank you po, tita. Mamamas ko po. Mamamas ko po, tita. Mamamas ko po. Ayan o, ngayon lang kasi nag-snow tapos ngayon lang nag-araw kasi namantala kong ginising. Ayan, dito lang kami sa kwarto. Sa bintana pero sa labas malamig kaya dito lang kami dalawa sa kwarto. Ayan, nagtatamsak na. Marunong siya magtamsak na. Ayan. Hello everybody! Mamamas ko po! Merry Christmas everybody! Merry Christmas everybody! Oh, hello! You see? Look her eyes! It's gray and then blue the eyelid. You see? See? You see? Nagtatamsat na. Magto 2 months pa lang na yan, ha? Sa 24, sa Pasko, eh. See? See? Hi! Hi! Hila, hila. Ella. Puro na ng naway. Sige. Sige. Thumbs up. Sige. Sige. Hi! Sige. Sige. Ngayon lang kami magpapaaraw. Yay! Ngayon lang kami magpapaaraw. Lumabas yung aring araw. Natunaw yung mga snow. Nagtatamsap na. Sige, sige, sige. Ay, yan na. Sinipa na. Okay, bye-bye guys. Sinipa na yung kwan. Oh, yun. Nisturbo nyo kami. Tama. Sige, tans. Ayan. Ay. Ay, yung puno ng naway. Hi. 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 Good evening, Philippines. Good morning here in Jamaica. Come on. Hello.
Nagpapaaraw kami. Ayan, vlogger na si Bibi Apam. Wala siya. Vlogger na, puro ng laway. Sige. Ginising ng mami niya. Sige, sige. Hi! See my eyes? Good night. Yes, look like a daddy. Yeah, see? Hi! Hi, hi, hi! Say hi! Smile! Anak kasi mangot. Smile na, mag-smile na. Smile, wala siya. Hindi ko na ano yung kwan. Pamunas mo. Thumbs up na. Sleeping na. Are you sleepy? May nakuha, uy. Mana sa akin. Mana sa akin. Hindi papayag si mami. Kamukha ko, kamu. Kamukha ko si mami ko, kamu. Kamukha ko si mami ko, kamu. Yeah. Nakasimangot na, naantok na. Yung batang batuta na yan. Uy. Nagpapaaraw kami. Ay, ya. Nasa yung pamunas mo, eh. Hi! Hello! Ala, naging vlogger na si batang batuta ng Bibi Apam na yan. Hi! Hello, hello! Please! Follow me! Yan. Yan lang kami magpapaaraw. Samantalay namin. Kasi nag-snow. Yan. Hi! Hello, hello! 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 Partida na walang tulog pa yan. Kasi kwan, laging nagigising. Okay, bye-bye guys. See you for my next video. Come on. Bibi Apam. See my eyes? Look my eyes. Look, look. Bye-bye. Say bye-bye. Say bye-bye. Say bye-bye. Say bye-bye. Ala, amuringis la. Kapita pa. Na nulilaway. Amuringis na. Tatamsap na. Sige. Puno na ng laway niya. Sige, sige. Amuringis la. May Bibi Apam na yan. Sabi. Naantok na yung mata niya. Kwan na. Bye-bye, guys.